Mae yna lot o ffyrdd gwahanol i ni fedru addoli Duw. Ond weithiau mae'n gallu teimlo bach yn anghyfforddus, dwi'n meddwl, o lle dyn ni'n dechrau, sut dyn ni'n addoli Duw. Wel, un o'r llefydd gwych i ddechrau yw yn y salmau. Mae yna gymaint o help i ni yn y salmau sut i addoli Duw. Felly pam dyn ni'n addoli? Wel, yn syml iawn, mae Duw yn haeddu ein addoliad ni, ac mae o eisiau yn addoliad ni. Ac beth sy'n anhygoel i mi yn fy mhrofiad i yw wrth i mi addoli Duw, dwi'n cael mwy a mwy o fendith yn fy mywyd, a dyna'r mysteri yr holl beth, bod ni byth yn gallu rhoi mwy i Dduw nag mae fe'n rhoi yn ôl i ni. Ond lle gwych i ddechrau yw yn y salmau. Mae yna gymaint o stwff yn y salmau sy'n helpu ni addoli. Felly os ydych chi ddim yn gwybod lle i ddechrau, ffeindiwch salm ac edrychwch yno fe am beth sydd yna i addoli Duw. A wedyn defnyddiwch o. A falle ewch drosto fo cwpl o weithiau a triwch myfyrio drosto fe. Be ydy hwn yn golygu am Dduw? Be ydy hwn yn ddeud am Dduw? A dwedwch yn ôl wrtho fe. Mae caneuon hefyd yn help mawr i mi. Dwi'n caru gwrando ar caneuon falle ar YouTube, caneuon newydd, neu hen ganeuon sy'n dod i fi, a dwi jyst yn defnyddio rheina jyst i addoli Duw.